Molweni bahlali. Namhlanje sivakashele indawo ebizwa eVuyisile ephansi kweBizana eWinnie Madikizela Mandela Local Municipality apha eAlfredson ngokwe-region. Sithe ngokujonga imeko indawo ekuyo saqonda uba asinokwazi ukukrosa apha sibona ootata abathathu besebenza. Sathi masike sithathe i-chance okanye ithuba lokuba sincokole nabo sibuze ukuba yintoni labayenzayo apha emlanjeni. Bathe xa bezithethelela bathi apha kanti esiyenzayo lana sibona ukuthi imoto izoshona phansi. Ngoku masifake lo thayela ukuze ubamba amatye angashoni phansi wona. Uba mokushona amatye phansi ithi imoto mayiwela. Kusho ukuthi ke ngoku amasondo azoshona phansi abantu balima. Abantwana sisacela lamapipe nje ngoba abantwana bengakwazi ukuwela xa kunethile. Nathi masivela edolophini asikwazi ukuwela apha nempahla. Sabo masiphatanise lento lamapipe siwaphiwe la phakathi siye sowacela le edolophini ukuthi sifake amapipe komnye utata kade nobakade kuye kosinceda ngamapipe. Ngoku nabe sifake wona ukuze sikwazi ukuwela imoto seziyaqala ukukwazi ukuwela nje kodwa ngokuphila kwahodwa ngawusiphinda siblock ngalo thaya ukuthi ukwazi imoto ukuwela sikhululeke masiwela. Kodwa ke apha eqaleni lenaseka lika bawethu osiphethe umasipala ufana senzele ibridge lenyanga apha senze temporary ukuthi thina sikwazi ukuwela. Andinaxhala bengakhokheliseka mhlambe xa kunethile ingakhokheliseka kodwa ngenxa lamapipe e1 meter ukusuka phansi ungaba imvula enkulu engasenza aphezulu umhlaba lo phezulu kwamapipe azovulela amanzi wamakaphuma aphume ngaphansi. Amapipe mathathu lana abo 1 meter uvuleka kwawo ayi 2 meter 500 uvuleka. Ubukhulu ke bokuthi ungena amanzi ipipe ngalinye li 1 meter into senzele u3 meters la ukuthi kube libridge amanzi ahamba ngaphansi 3 meters uvuleka 1 meter uyaphezulu. Nike nathetha no-ward council abone lo sebenza ward council wethu akasondela ngokusondela akekho nowaphumayo into engayingeni into yokuzama. Uyayazi le ngxaki uyayazi umuntu ebethena uzosinceda ke ngumama umeya. Sebenzile abanye otata apha kwamasipala bafike bakhomba bosenzela qha ke sazi nobe besenzela ukuthi kuvoto kudlulela kuba emveni koba kuvotiwa baphindanga ke ngoku ke sifuna ukuthi thina masibe siwela bathi noba basilungisela wona sibe sinendawo esiwela kuyo mako kwenzeka inhlahla bathi bakwazi usilungisela. Zingaphi izikolo ezixhamlayo apha kule bridge ngoku? Izikolo ezixhamlayo njengangoku iVuyisile neNsingisi. Lo mgaqo siwakha usuka esikoleni eVuyisile uye esikoleni eNsingisi. Isikolo sibili. Izama okuhle. Imoto esayimpahla ezama okuhle iwela apha. Izama okuhle yayiwela apha futhi abantu bese sakwaSoni isikolo esasikhulu ngoba yenza umhlaba kufutshane imfutshane esikolweni. Ukhaleza ke ngoku uwena. Abantwana so bahamba apha ke ngobantu wabo. Nentabezulu ngapha nefi. Bawela iyo kanye le yenye intabezulu futhi ihamba apha. So i-high school eyi-1 nezi sikolo ama-primary amathathu ne-crash. Yebo. Akho clinic. I-clinic ikhona eLayivuyisile. Abo inasikale lento i-crash i-clinic into engekho. Kodwa yabona ke ngokubaleka kubaleka kangakanani uba mayibekho le bridge msinya ikhawuleze ibekho kakhulu tata kuba njengoba kuzihlobo nje kuzoba nzima endaweni ngapha sesibomvu nje uhamba ngenyawo isicathulo isole isicathulo sala pha ngaphesheya. Bathi mesinasicelo opha umasipala udala sisiya ngosiyacela nje masilungiselwe la ngiqhala indaba lo bethi ke ikaphumeleli. Sazi nawe besiqhatha naye befikile bathena iphumelele qha bave bahamba umphelo ke nawo babetheke bona kwakulo veki bazozama igrade ezothatha esikolweni eVuyisile izoshona emlanjeni. Sabheka ke sakhathana yayithe izoshona igrade emlanjeni yayithe izojika ngakantongana iphinde ukwenza nje umgaqo ozofakwa amatshe ngoba nalapha lo mgaqo lo ume ngapha unyuka imoto apho uyabona uba ungatyibilika xa kunethile. Akho matye pha. Xa sinobonisa kuwe Mhlekazi sithi isicinga ntoni ethile ezinhlizweni zethu xa sikhomba kwelicala laseVuyisile sicela islab sisuke egatini kwadwayisa pha nambi egatini kwadwayisa lo mzi lokho kwadwayisa
apha ekuqaleni ngenxene ntoni kukhona imithombo ephaya ungawela already apha sizamile thina silwile xa ufika phaa uzowutshona emthokeni ichip noba i4x4 ayikwazi kwenyuka ya xa kunethe ehlotyeni sicela ke onamandla nonenhliziyo enhle ukubonelela asenzele inceba asenzele islab sisuke phaa kuya gate sizapha ebridge ngapha kwecala ngokunjalo esibomvu sisona sizima kakhulu ayinyuke kule ndlela hayi awucingi tata kufuneka ufake ipressure xa unyuka phana ngoku uzokwenza njalo bangabuya lena wena okwakho sicela islab sisuke phaa ngentla phaa akadrink sehlike sizofika apha tata siyazicelela siyazithoba bethu na sivakalelwe mlungu wami kudala sizame siyancwaba qho unyaka nonyaka thina abantwana bayemkapha because abasevuyisile bafunde entsingiza abasensingiza bafunde evuyisile abantwana abadla umntwana okhe walimala apha inoba bakwi-age ezingakanani abantwana abayi-4 abantwana base-primary nje mandisitsho kanje ya yi-primary le then i-primary okay kuyafakana kodwa ke emkeni amanzi umuntu omdala anikukhumbula unyaka babe kuqikeleka kodwa bona hayi xa yenzekile icacile uba inobungozi nyhani ya wemkana amanzi ngokukathixo kwezidayo eziya wasinda 2014 around 2014 kala mapayipi ke labambi azovulela bamanzi mawehle avulele nemoto bangazikwazi ukudlula adonate ngeyiphi ikhampani abanye ngubani izenzele aze azofika kanjani apha emlanjeni ngicele ikandakana amasense sinawo amborholikota ubuye ufake soqasha ukandakana benihluswa yintoni kahle kahle le caba de nizenzele ningafuni uncedo siyalucela kweyam inyango akunqonqozeki apha sinqonqoza khona kuthiwe size kumnyango orongo indoda eyiphendule ithi hayi umnyango orongo ambaneli okugqibela tata xa nizicelela emntwini oyibonayo usizi lwenu apha nithini ongabukela le video nizicelela nicelela abahlali elalini sicela ukuthi nje basichase tata sinasiko okungcono apha kubahlali boso sifake okwamatye kubahlali kuba bahlali ngeke babe nawo manje silebe oku nje kwamatye basincedise sifaka sizise amatye azokwenza ukuthi okungcono imoto mayikwazi ukuhamba noba kuyanela hayi kudala lento siyizama le bridge ayide siyibone iphumelele kodwa siyabona kwezinye indawo abantu bayancedakala mabezenzela thina hayi asenze akho kwanto side siyifumana apha evuyisini yongo lento sibona hayi masibe sizenzele ke ngobuchofufana nenzela basikwazi basihambe abantwana bethu bakwazi ukuwela mabesiya esikolweni abantu abadala mabebuye apho babuya khona emisebenzini bakwazi ukuwela umfula ugcwele kodwa bakwazi ukuwela ibridge khona ikhona lesiyakhileyo okay